Footballeurs algériens ont quitté aujourd'hui la métropole. ميدالية ذهبية للفريق الجزائري. الجزائر في الدور النهائي. Nouvelle médaille d'or pour Hassiba Boulmerka. مخلوفي توفيق في المركز الأول، مبروك مبروك. Is the new world champion and it's a championship record. التسديدة. حطها في الجول يا رياض، حطها في الجول. مبروك الجزائر بالمركز الأول. مشاهدينا الكرام، أينما كنتم، أسعد الله أوقاتكم. أهلا بكم في العدد الثاني من السلسلة الوثائقية La Casa ديال Sport. من منا لا يتذكر حادثة وفاة اللاعب الكاميروني مارك فيفيان فوي في ملعب جيرلون الفرنسي سنة 2003، وصولا إلى حادثة الدنماركي كريستيان إريكسن في اليورو الفارط. نحن بكل بساطة أمام الجانب المظلم للرياضة، والذي لا طالما شكل لغزا لكل المختصين، الموت المفاجئ. تتابعونه الآن. Le jour du match, on en a parlé. Il m'avait appelé, il m'avait dit qu'il ne se sentait pas bien. Et juste quelques temps avant de prendre le bus, il m'a dit: je ne jouerai pas la première mi-temps. Je sais, pour avoir été là, qu'à un moment, il s'est plaint qu'il n'était pas à l'aise. Quand on préparait un match, il disait les mecs, ce match, on doit le gagner pour le peuple camerounais. Même s'il faut qu'on laisse notre peau, même s'il faut qu'on meure pour le maillot des Lions. Il disait tout le temps ça. La fameuse phrase qui a été dite, selon laquelle même s'il fallait que quelqu'un meure, décède sur le terrain, oui, il a dit. Je me rappelle, à la deuxième mi-temps, j'ai dit: pourquoi on fait rentrer Foé de nouveau? Puisqu'il m'a dit il va jouer une seule mi-temps. Quand il rentrait, il avait les mains aux hanches. Et j'ai crié: sortez Foé. Il est reparti, si je ne me trompe pas, une deuxième fois. Il est rentré, j'ai dit: il ne met jamais les mains aux hanches. Je le vois tomber. On n'a pas conscience que c'est quelque chose de délicat, d'hyper fort. Je pense que personne de nous n'a réalisé ce qui s'est passé. On continue le match, on se dit que c'est une fatigue passagère, c'est un coup et qu'il va revenir. Et il y a un monsieur qui sort et qui vient là et qui dit: Marc Vivien est décédé. Comme ça. Ça a traîné, je ne sais pas combien de temps. Pour moi, c'était comme une éternité. Ça a traîné, ça a traîné. والله نتذكرها جيدا هذه الحادثة، أنا كنت يعني صغير، كنت في سن الشباب، يعني نتذكرها اللي هزت عالم كرة القدم آنذاك، خلت الأسباب غامضة، الناس كلها تتساءل يعني ماذا حدث، اللاعب كيف سقط، أسباب وفاته وش كان، بس مع الوقت يعني ظهرت باللي الأسباب أسباب صحية هي اللي خلات اللاعب يعني للأسف تفقدوا عائلة كرة القدم العالمية. عنده 64 sélections في l'équipe nationale تاع الكاميرون، في 64 sélections وما ماتش، مات في 65 sélection، يسمى مات 71 minute. كي مات ما mort subite، c'est la première presque في التاريخ تاع الكره. La Fédération internationale de football donc خمت وفكرت باه لازم دير حل للشيء هذا. Pour éviter ça, à la FIFA, on a reçu un avertissement dramatique qui était la mort de Jean-Vivien Foé lors de la Coupe des Confédérations en 2003 en France, où j'étais médecin-chef de ce tournoi. Donc nous avons vécu ça. Series of sports documentaries entitled La Casa du Sport with Kleinefeld. I'm a medical doctor from Germany. During the Euro 2020, I was based in Copenhagen for the UEFA as a doping control officer. يعني اللي خلات بين قوسين المتبع كرة القدم يفطنوا، يعني حتى المسؤولين على المستوى العالي والفيفا. يتفطنوا لمثل هذه الامور. تشوف لاعب يعني في مقابله رسميه كان يجري، كان يلعب بشكل عادي، يسقط على ارضيه الميدان، اللي خلى هلع كبير سواء لعائله اللاعب ولا حتى المناصرين في كل اصقاع العالم. وعرفش في رمشة العين هبط واحد من les tribunes وجا لانه فاق باللي السيد هذاك عنده مشكل بدون يشتك سكته قلبيه. So then this was our first match, and what you all already have seen or noticed was sudden cardiac arrest of the player Eriksen in minute 43. And luckily, I can say that pitch side team did what they were trained to do. So they run on the pitch, and I started together with the pitch side doctor and one of the paramedics. We took over the situation from the team doctor and his physiotherapist, and we started directly with the resuscitation. Grâce à l'excellente organisation de l'Euro, mes amis de l'UEFA, médecins à l'UEFA qui ont mis en place cette organisation. Et vous avez plusieurs parties à cette organisation. Il y a bien sûr le staff médical de chaque équipe. Which you already know or have read or seen, was successful. So we did a chest compression and just one defibrillation, and I think the return of spontaneous circulation was within 3 minutes. So I would say this was an easy resuscitation and with a very successful outcome. الشيء الملفت للانتباه هو التدخل الطبي العاجل اللي كان يعني بسرعه قصوى من طاقم طبي متكامل من المنتخبين، يعني حتى المنتخب المنافس، يعني الاطباء تاعو تدخلوا وتم انقاذ اللاعب اللي توقف قلبه، يعني توقف لمده زمنيه قصيره وعاود رجع للحياه والحمد لله. And you stop the resuscitation when these signs come back. So in our case, it was like this, that the player could follow my instructions, he could talk to me, and he was really stable circulation. So the transport of the player to the hospital, they are already known that he is safe and that he will survive. So I was nearly convinced in this situation. L'ancien gardien du Real Madrid et de l'équipe d'Espagne, Iker Casillas, a été hospitalisé d'urgence après un infarctus survenu à l'entraînement mercredi. Să vedem, i s-a făcut rău lui Ekeng, a căzut fără să fie cineva în preajmă. Atenție, au țâșnit cei Ils font du sport, ils sont apparemment en bonne forme et pourtant chaque année, un millier de sportifs amateurs ou professionnels meurent prématurément. C'est ce qu'on appelle la mort subite du sportif. شوف يعني صراحة رانا نشوفوا il y a eu plusieurs cas هذوما تاع les morts subites، نشوفوهم هنا في الجزائر، نشوفوهم في كل بلدان العالم، نشوفوهم في الفئات الشبانية ونشوفوهم حتى في الفئات الأكابر ونشوفوهم في كل الاختصاصات وفي كل الرياضيات. Donc, face à ce nombre de décès sans cesse croissant, la FIFA a instauré des examens cardiovasculaires dans les dossiers pré-compétition. Et à partir de là, s'est développée la stratégie de la FIFA pour la lutte contre la mort subite sur le terrain. Elle consiste en deux parties. La première, c'est de faire de telle sorte de diminuer le risque. Comment? C'est d'essayer de trouver des facteurs de risque chez le joueur par un examen cardiaque approfondi. Il a été créé ce qu'on appelle le PCMA. في جل الفرق وبالاخص في l'amateur ما كاش مراقبه طبيه، il n'y a pas un suivi médico-sportif. وانا chaque fois نتكلم على الامر، il n'y a pas que le contrôle sportif, il n'y a pas que le dossier médical, c'est-à-dire l'examen médical. Il y a aussi le contrôle, c'est très important, le suivi médical. هذا هو الشيء اللي لازم يكون في الفرق وبالاخص في الفرق الوطنيه، في الفرق الوطنيه كاين هذا الامر كاين، ولكن وبالاخص في الفرق المحترفه. Vous savez, c'est le sujet du moment. Sur les papiers, tout existe. Nous avons écrit toutes les obligations qu'auront les organisateurs de matchs en termes de soins médicaux d'urgence sont définis. Mais c'est toujours, des fois, pas toujours, des fois, assez difficile. de trouver ces organisations-là sur tous les stades africains. سيد بولس داود numéro 27 سيدي بوزدا زكريا. بورزق عصام، مواليد 17 اكتوبر 1989، دائرة عين الكبيرة، مقيم حاليا ببلدية الهمشة. واش راح نقول لك على الاخ داود، ربي يرحمه ان شاء الله. واش مجرد اخ، كنا اصدقاء الله يبارك، كنا قراب لبعضنا بزاف. عنده ميول بزاف كرة قدم وقرآن، ايه عنده بزاف ولعب من catégorie. هو تدرج فئة الشبانية تاع نجم تهمشة كاملة، لحق حتى وين les juniors لعب الله اعلم عام واحد وطلع les seniors. الناس تشهد له باللي كان لاعب الله يبارك، يعني عقالة رزانة الله يبارك ثاني. إنسان منضبط، يحشم من المدربين تاعو كذا. من ثم داوه direct senior، لعب حوالي 4 سنين ولا 5 سنين. الحمد لله تربينا في عائلة قيسنا قيس الحال الله، الحمد لله. نشكر الوالد الوالدة، يعني صح sacrifiaw معنا صح. كنت نقول له اقرا، إيه، يجي يحاولني يقول لي نهار كان في les catégories صغار، كان يجي يحاولني يقول لي بابا روح شني لي باه نلعب بالو والقرايه خاطي، وهذيك هي الفعل قرا. العام الاخر قالت له مو قالت له انا لكم ما تقراش الماستر، إيه. قال لها في خاطرك نقرا، في خاطر الام تاعو قال لها نقرا الماستر، سما جاب معدل مليح. انا كنت خدام هكذا chantier، كيما راك تشوف licencié يخدم chantier، هذه هي. قلت لك رحت صليت الجمعة، عاودت وليت الخدمة عادي، كيما كاع الناس فيسبوك هكذا، لكن طل حبيت نشوف النتيجة تاع l'équipe. طليت هكذا إصابة خطيرة اللاعب بورزق داود. من بعد كنا عند خوالو قراب ثما، من بعد انا خليتها عند خوالو وطلعت للدار كي نتفرج في الماتش تاع l'Entente في هاك النهار. من بعد وليت عيطت له هو في المباراة، من بعد فكرت بلي هو في المباراة coupit، قلت من بعد شوية كي يتم نعيط له. مع coupit انا عيط لي واحد من الفريق قال لي ابنك طاح ومنا وزقاس لازم تجي. شوية هكا نتلقى اتصال ثاني من عند خليل، قال لي عصام كون تصيب تجي ارواح تروح، قال لي خوك تقاس في راسو، ما قال ليش توفى، قال لي تقاس في راسو لازم تجي تروح. قلت له اصلا راني جاي مع الطريق ان شاء الله. وبالفعل مشيت. هذاك هو. نحاو لي الهواتف تاعي خلاوهم عندهم. تسمى بعد ما مشيت واحد ساعتين في الطريق هكذاك، déjà في الدار يعلم غير ربي واش كان صاير. هو كان déjà توفى الله يرحمه. ايه من بعد رحت انا للسبيطار تاع السبت لقيت الله يرحمه. الوقت اللي نطلع نسمى نشوف الدار، ربي يرحمه. في هذاك النهار قال لك هو كان يلعب normal، دقيقة 30 ولا المهم طاح، passalu صاحبو البالو طاح، راح يجرو على ligne de touche كي طاح. على حساب واش حكاو لي يعني شهود عيان اللي كانوا حاضرين في الملعب، قالوا لي كانت هجمة لاتحاد عين رنات. ومن بعد هما كيما نقولوا خرجوا البالو وجاي خارج هو. راحت هجمه للدهمشه، ولات هجمه للدهمشه. هو déjà كان طاح يسمها وما تولهلوش الحاكم. عيطوا الجماعه l'arbitre، هاو طاح، هاو طاح. هو بقى يمشي في المباراه. من بعد كي جا ينوض، ناض جا باه يمشي، هاو طاح. كي عاود طاح خبط تما، جاو les pompiers. اسمع، انا اللقطه اللي فاهم ما كنتش حاضر، بصح اللقطه اللي فيها حكاو لي اسمها ما صدم. الحاكم هي كانت في اللحظه هذه كان صرات اصابه في الجانب الاخر تاع الملعب، قالوا له الاخر وما به والو، روح السيد داو من هي داود ربي يرحمه. Je pense que ce cas-là, s'il y avait des gens qui étaient formés à identifier ce type d'accident, ils auraient réagi en conséquence. Et là, peut-être que, bien sûr, الموت بين ربي سبحانه مكاتيب طبعا. Parce que le problème dont vous racontez, l'arbitre, il a fait une chute, il a fallu qu'il ramène, c'est un problème, il faut former aussi les arbitres. Si l'arbitre était formé, s'il savait reconnaître une mort subite, il aurait appelé, il aurait arrêté le match et appelé l'ambulance. كي ما تنسوهاش دا سيارة الإسعاف تاع الحماية المدنية، ما رجال الحماية المدنية كانوا حاضرين، كان joueur معاهم déjà في الحماية المدنية بعد، سهل لهم الأمور ثاني. Faut-il que l'ambulance ait les moyens de faire la réanimation? قلت شفنا اللاعب إريكسن غير كيما عاود ولا الحياة، مات وعاود ولا الحياة. علاه؟ كاين إسعافات أولية كاين. ما تقوليش هذيك l'Europe وهذه الجزائر، قادرين نكونوا حنا كيما l'Europe، حنا واش حنا هي بغض النظر عن القضاء وقادر وكذا والامور هذه، ان تمنيت لو كانت الامكانيات لعبالي خويا ما يروحش. دكتور جعيدر، نتشرف بحضوري معكم لهنا سي عمر، والشيء اللي عرضتني عليه هذا يعني déjà ني عقبت عليه انا ومات بني mort subite في ال terrain. على جال الشيء هذا اللي حبيت نشارك معكم لاشتا بتجربه خفيفه اللي كنت عايشه واللي راني عايشه. كان يوم عادي طبيعي بنهار الحد، هو c'est un kinésithérapeute في راس الماء ويخدم، يعني يخدم من قلبه، يخدم مليح. مروح للدار تاعو، استراح خفيف هكذا، والعشي هز لبس la tenue تاعو وراح يدير sport comme d'habitude. انا في الدار صليت المغرب حتى عيطوا لي، قالوا لي ابنك راهو مريض ماشي مليح في الماتيكو. كي وصلت الماتيكو لقيتو déjà décédé، مات. عليها سي عمر مختارك la mort subite هذه، les arrêts cardio-respiratoires هذو ما يسامحوش، لازم minimum 4 minutes. فاتوا عقبوا 4 minutes ما درتش les soins prodigués، ال joueur هذاك يعقب il passe. انا الشيء اللي غاضني واللي حس في نفسي que ما كانش من الجماعه كامل اللي ثم كانوا معاه واحد يعرف يدير ال massage cardiaque، ما كانش في الماتيكو هذاك un défibrillateur اللي يقدر يعاون به بني. Dans 80% des cas où il y a eu un arrêt cardiaque, où le défibrillateur et le massage cardiaque ont été utilisés à bon escient, le joueur a pu être sauvé. Ce qui montre que ne pas avoir de personnel formé et ne pas avoir de défibrillateur est une atteinte à la vie. الشيء هذا أنا اللي وليت هزيته على عاتقي وقررت باه ندير دروس، باللي ندير تمارين، ندير حوايج من عندي أنا pour les Matico ولا les terrains هذا، باه sensibiliser les gens باه يعرفوا هما يديروا c'est-à-dire les trucs minimaux باه يصوفيو الانسان هذاك. Chaque club de football professionnel français. L'appareil sera placé pendant toute la rencontre sous le banc de touche, prêt à être utilisé en cas de malaise cardiaque d'un joueur. You need to have a defibrillator with you. You need to have it on the pitch side, and if we have a situation where a player collapses, you need to have it on the pitch. Et en particulier le défibrillateur automatique que chaque équipe doit avoir sur le bord du terrain et où il doit exister au moins un pour chaque match. Et cela sauve la vie dans 80% des cas. Un exemple, par exemple, على le défibrillateur automatique. Vous voyez, si on allume, pour vous dire que n'importe qui peut utiliser. Tout ce qu'il a à faire, c'est d'appliquer ce que l'appareil va dire. Branchez le câble. Donc c'est à vous de brancher le câble. Vous êtes formé sur ça. Restez calme. Vérifiez l'état de confiance. Voilà. Demandez de l'aide. Effectivement, vous parlez de défibrillateur et effectivement, la Fédération algérienne de football a mis à disposition des médecins des clubs de Ligue 1 des défibrillateurs. Bah, faut-il qu'ils soient utilisés? Faut-il que leur maintenance soit assurée? Parce qu'on s'est rendu compte que parfois certains défibrillateurs n'étaient pas en état de marche. Il faudrait, au niveau des structures, au niveau, vous me donnez l'occasion de parler de certains stades qui n'ont pas d'infirmerie. Actuellement, ils n'ont pas d'infirmerie, alors que ça doit exister, l'infirmerie. Parfois, on a affaire à des ambulances qui ne sont pas médicalisées comme il faut. وكي تقول انت تتكلم على الهيئات الكرويه، حتى هنا في الجزائر يعني نقول لك انا بلي le défibrillateur, il est exigé في كاع les compétitions, y compris les jeunes catégories. Présence de médecins, elle est exigée, sinon le match ما يتلعبش. ولكن انا نقول لك كاين حالات في مناطق بالك تكون شويه معزوله راهم يتلعبوا المباريات بدون وجود طبيب، بدون وجود le défibrillateur. انا قلت لك يعني là, c'est un problème de responsabilité. هذا مشكل يعني روح المسؤوليه. والله كما نقولوا اضحكتني بالكلام هذا اللي قلته لي. ما ولا مره شفت طبيب هكذا في الفريق مدايرين طبيب كما نقولوا تاع قلب هكذا يمشي غير مع الفريق. ما كانش حتى كما نقولوا les vibros هذاك اللي يديروا به تاع الاخر ينقذوا به. ايه، ما كان والو. انت في اي فريق في القسم الاول ما عندوش salle de soins؟ لازم يروح ال joueur يروح للطبيب كما نقولوا خاص باش يسواني روحه، باش يعاود يأهل روحه ويجي يلعب. Champion d'Algérie, 8 fois vainqueur de la Coupe, vainqueur de la Ligue des Champions de la CAF en 2014. Attention à cette frappe, c'est magnifique pour le Mouloudia El Eulma. Alors bien sûr, ce but est anecdotique, mais il va sans doute permettre à El Eulma d'aller gratter un point cette saison, son tout premier point en Ligue des Champions. But signé du natif de Sétif, Abdelmalek Abbès, après avoir touché le poteau il y a quelques minutes. عباس عبد الملك من مواليد 1991، تدرجت في مولودية العلمة وأنهيت مشواري في مولودية العلمة. والله هي كان عندنا ماتش في شلف، رحنا لعبنا في شلف في ضربة درنا match nul. Déjà انا بداني سطر ثم في شلف حسيت سطر، رحت للطبيب باش نشوف à peu près واش كاين هكذا. شفت انايا رحت للطبيب قال لي ما كان والو، ما بيك والو. درت sujet ما كان والو. زدنا لعبنا في ضربه، عاودنا لعبنا، دخلنا عندنا في ضربه جوج خرجات، ولينا خرجنا ال JSMS لسكيكدا. في الماتش هذاك déjà حسيت ثاني سطر. الماتش هذاك ايه ربحنا 2-1، حسيت سطر في صدري، ما قدرتش، تخنقت هكذا. وفي الماتش هذاك مكتوب ربي خرجت بحمراء. ما سما الماتش الجاي تاع مع JSMB ما لعبتش. في ضربه درت préparation في السمانه هذيك مليحه بزاف، ومن بعد جينا هنا بنلعبوا contre بارادو. هذا كان حال نادي البارادو حين استقبل مولودية العلمة، حيث أتيحت له فرص كثيرة للظفر بنقاط المباراة، كهذه الفرصة لبنغيت التي صدها الحارس مقراني. Contre بارادو ثم لعبت première mi-temps، deuxième mi-temps، première mi-temps ما حسيت بوالو. Deuxième mi-temps منين خلصت هكذا شربت واحد الفيتامين هكذا، شربت واحد الفيتامين هو اللي دار لي هذا الشيء كامل. ومن بعد même pas لعبنا ربع ساعه ولا ما قدرتش حتى نمشي. اللاعب كان في مباراة عادية يلعب يعني ككل المباريات اللي كان يلعبها، فجأة يعني حس بضيق في التنفس يعني وألم في القفص الصدري. توقف مدة معينة وحاول أنه يقاوم، لكن للأسف يعني كانت الظروف أكبر منه وسقط على أرضية الميدان. ومن بعد كما نقولوا même في الاخر الحمايه كانوا ما كانش تما، وليت قعدت ثم سنيت سنيت، ومن بعد باش جاو الحمايه داوني. نقلوه يعني على جناح السرعه يعني المستشفى. داوني لزميرلي، من زميرلي ولاو داوني لبارني، قعدت واحد الساعة في زميرلي ومن بعد في بارني داروا. واش حسيت في الملعب هذاك الوقت؟ واش حسيت بالضبط؟ ما قدرتش، ما شفت والو، قاعد غير هكذا النفو ما كانش، ما ضاق فيا نفو بزاف، ما قدرتش نتنفس، ما حسيت بوالو، ما كنت ماني كنت سامع بحتى واحد ثما. ولاو كي داوني الاخر داوني لك شوية الاكسجين، تنفست شوية في زميرلي ومن بعد داوني لبارني. من بارني كما نقولوا عرفوا ثم في بارني باللي عندي عرق مبوشي، ولاو من بارني داوني العين نعجة، مستشفى عين نعجة، ثم ولاو داروا لي كما نقولوا l'opération هذيك. هو الحالة تاعو اللي صرات له problème vasculaire، يعني IDM، وحسن حظه جا في ظروف حسنه وقاموا به وكان في الاطار الاستعجالي ودار له angioplastie وراه عايش اليومين الحالي. يشكر الاطباء اللي كانوا حاضرين في ذاك الوقت وقاموا بالاسعافات الاولية وداوه وين لازم يروح وتصوب والحمد لله. ومن الحادثة هذيك وليت دخلت كما نقولوا العلمه، من العلمه وليت رحت لتونس، من تونس وليت ثم درت كما نقولوا اعاده تاهيل، وقعدت ثم ثاني واحد شهر ونص ولا هما يديروا لي في التحاليل هذوك باش عرفوا باللي فيتامين هو اللي دارها لي، هو اللي دار لي ال cas هذا كامل اللي راني فيه هو فيتامين. والله هذه في كي طحت من بعد دخلوني بديت نبكي، انا قلت راح يديروا لي، بالك راح يحلوني، بالك هكذا، خفت وليت نبكي. شفت الموت صح، والله اذا شفت الموت بين عينيا، وكما نقولوا انسان كي يشوف الموت صاي يولي الدنيا يشوف فيها صغيرة قدامه، كي تكون مريض تولي الدنيا تشوف فيها صغيرة، تولي تشوف حوايج كما نقولوا même في المجتمع كي يكونوا ما عندكش كما نقولوا صحابك هكذا مليح والاخر ما تقدرش تعيش. باش تكون في فترة تكون نجم ومن بعد تعاود تولي انسان عادي هي صعيبة شوية، يقدر لها غير الواحد يكون كما نقولوا قوي شخصية، هذه اللي يقدر لها الانسان. شوف هذه التحاليل الطبية ولا الامور هذه اللي يقوموا بها اللاعبين قبل بداية يعني اي موسم كروي، والله مهازل مهازل، خاصة في الاقسام الدنيا. والله ممكن حتى الاطباء يعني ما يقوموش بمعاينه هؤلاء اللاعبين، تمضى يعني الوصفات الطبية وبالاحرى كشوفات اللاعبين وتمضى ويتم المصادقة عليها وتمشي في ملف اللاعب دون المرور على الاطباء. الجانب الطبي ما كانش يديروا، عند généraliste خلاص يجيبوا شهادة طبية صدريه وعامة، généraliste يتعاملوا معاهم، الفريق يتعامل معاه، هذا ما كان. والضمان الاجتماعي بعد من الاخر قال لك حنا نستكلفوا بالملف تاعو، الملف تاعو من نروح انا للضمان الاجتماعي يقول لي ما جيناش من direction، ما بعثش لنا المحكمة العدالة والو. من بعد من ثم ما كان والو لدرك. المتابعة الطبية كما تعرف حال الفرق الصغيرة هذه وكانوا مقصرين بزاف، يروح عند طبيب عام يدير له شهادة طبية صدرية وعامة يكاشيها له على جال الختم برك، هذا ما كان يعني ما يعقب ما حتى شيء مش صح ما كانش. الجزائر كاملة مش دير في تحاليل وواحد ما يدير في les preuves d'effort. في الجزائر عندك تروح دير le test ويديروا لك les analyses تاع الدم فقط، ماشي كيما نقولوا يدير لك test هكذا يشوف كيما نقولوا les preuves d'effort تاعك، يشوف l'effort تاعك في الجهد، يشوفوا la tension، يشوفوا السكر. انت دوك واحد كون يكون مريض بالسكر ما على بالهمش بلي مريض بالسكر، شغل عادي مشيك وخلاص، مهم. Test d'effort هادوما كاع يوروا لك يعني ce qu'on appelle حنايا ولا كانوا des symptômes précoces، يخلينا باش من الناحية الوقائية يعني dans la prévention نتفاداو هذاك الموت، الموت الفجاة، يعني ولا كاينه كاش حاجة que ce soit في القلب ولا في les veines ولا les artères ولا رايحة تبان. À la Coupe du Monde de 2006, j'ai été recruté par le FC Barcelone. Donc j'ai joué 2 ans. Et puis à la fin de ces 2 ans, donc nous étions en 2008, je devais signer un contrat au club du Paris Saint-Germain. Et donc je fais la visite médicale. On me fait un examen assez banal au départ, hein. Je crois que c'était une échographie sur le cœur, je crois. Et donc le docteur en question me dit, tiens, il y a quelque chose qui qui l'alerte sur l'épaisseur d'une paroi, je crois. Et moi, j'aime bien rigoler, donc je dis une bêtise en fait. Je lui dis, oh là là, bah, dites-moi, je peux encore continuer à jouer au foot, hein, parce que c'est quand même ça le plus important. Un moment de silence. Et donc je lui dis, oui, voilà, j'ai un frère qui est décédé malheureusement en jouant au basket, et on a découvert qu'il y avait un problème cardiaque. Et lorsque j'étais jeune joueur à l'AS Monaco, on nous a demandé, à moi et à ma famille, de passer des tests. Et après ça, ma maman a eu un défibrillateur. Mes frères et sœurs ont eu des médicaments à prendre. Et le seul qui n'a rien eu, en fait, c'était moi. Et donc là aussi, je crois que lorsqu'il a entendu cette histoire familiale, il a décidé de pousser les examens un peu plus loin. Et donc après, ils m'ont conseillé effectivement d'arrêter de jouer au foot parce que j'étais quelqu'un à risque en fait. Et donc bien évidemment, c'est juste bah, incroyable. C'était très déstabilisant et puis on se dit ben, qu'il aurait pu se passer quelque chose en fait. Donc j'ai dû faire une conférence de presse pour dire que malheureusement je ne pourrais pas jouer au foot au Paris Saint-Germain. السنين الاخيره درنا كي قمنا ب l'échocardio ظهروا لنا بعض اللاعبين عندهم l'échocardio عندهم des cardiomyopathies hypertrophiques وكان حبسناهم نهائيا ما يلعبوش. ظهر ثاني في السنين طول السنه الكرويه او la saison sportive هناك ثاني بعض les contrôles ظهر مثلا لاعب معروف فرحاني cardiomyopathie hypertrophique soit suite à l'échocardio درنا l'IRM ثبتت ولكن c'est une cardiomyopathie secondaire à l'épreuve, à l'effort. كانت صارت لنا حتى في مولودية الجزائر ما قبل الموسم الماضي, il y avait un gardien aussi كانت عنده une contre-indication de cardiologue. درنا له حتى l'IRM cardiologique de contrôle, il nous a confirmé بلي le myocarde تاعو il y a une épaisseur anormale où il y a un risque d'un arrêt cardiaque. On n'a pas pu le qualifier. Le paradoxe, c'est que من بعد il a vu d'autres cardiologues. Les autres cardiologues قال لك بلي il est sain, il peut exercer l'activité تاعو. Bon, ça c'est médical, حنايا on rentre pas في les considérations. هذا الامر هي ضروره الفحص الطبي والفحص surtout ال cardiovasculaire, c'est très important هذه. Jamais هذه تاع يدير le sujet تاع القلب ما كانش sujet تاع قلب والله هكذا الضغط الدموي والله ما يديروش الامور هذه. قلت لك حاجه سطحيه شكليه هكذا وهذا ما كان. حتى بعد ما صارت الحادثه؟ بعد ما صارت الحادثه نفس الشيء. عندنا شحال 2018 3 سنوات ونص نفس الشيء. ونتحدث يعني حتى على المستوى العالي بالاحرى المستوى العالي القسم المحترف والله فحوصات عاديه جدا فحوصات روتينيه يقوم بها اللاعبين لانه لما تشوف في المستوى العالي في اوروبا ولا حتى في جيراننا في الانديه العربيه تونس ولا المغرب ولا حتى في مصر تشوف يعني اللاعبين الشيء اللي يقوموا به والفحوصات الطبيه اللي يقوموا بها قبل بدايه الموسم قبل امضاء العقود يعني تخلي اي لاعب يعني يبذل مجهودات اضافيه حتى يضمن امضاء العقد. Ensemble, commencer la prévention. Des corps aérés et non respirables. Todo esto. شفنا مؤخرا مسعودي تاع الساورة شفته في كيما راح la Belgique شوف les preuves كيما نقولوا les tests اللي داروا كل ماشي برك باش تسنيي ولا ما تسنييش تما لازم كيما نقولوا يشوفك دير يشوف لك la tension تاعك يشوف لك السكر يشوف لك كيما نقولوا القلب تاعك est-ce que كيما نقولوا يتحمل الجهد. كاين حوايج بزاف هنا ما كانش هنا في الجزائر. هنا في الجزائر يديك عند الطبيب تاع القلب يسنيك الورقه باللي راك كيما نقولوا صحيح ما بك والو وخلاص. شوف المشكل هذا مشكل العويص مشكل il faut le dire. Problème des équipes تاعنا, c'est quoi? Il n'y a pas de statut au niveau d'un club. Le statut هنا في l'Algérie يتبع قوانين وزاره الصحه. طبيب فريق il n'y a pas un profil bien défini, il n'y a pas un statut. Le médecin في ال club كيفاش يخدم، ما شنو هما ses tâches، ses prérogatives، كيفاش يخلص، كيفاش ما يخلصش، هل يتعاقب ولا ما يتعاقبش، est-ce que يكون privé ولا تابع l'État. هذه الامور اللي qui crée un problème، كاين problème. ولكن في الفرق المحترفه عندهم اطباء حاضرين، عندهم في بعض الاحيان deux trois médecins يحضروا في التدريبات، ولا بد يحضروا في التدريبات، parce que الموت المفاجئ ما يصراش غير في المقابله، يصرى حتى في التدريبات. تذكروا اللاعب تاع l'USMA، les U19، اللي مات في التدريبات. اليوم نحن ما عملناش باش مات، parce que داروا l'autopsie top secret، c'est un tabou. الشيء هذا اللي مش عاجبني. بالمناسبة نترحموا على وليدنا عبد الرحمن، الله يرحمه. كان يعني يوم جد حزين. أنا في حياتي، يعني في مسيرتي الكروية كلاعب ولا حتى كمدرب، أنا نظن من الأسوأ أيامي كي تشوف ولد هكذاك مسكين في عز الشباب ديالو، الله يرحمه. واش نقول لك، الله يرحمه، قضاء الله وقدر كما قلت. ولكن نهضر لك على انت تهضر على التغطية من ناحية الطبية ولا المرافقة. انا نقول لك بلي كي كنا في اتحاد العاصمة كلش كان على ما يرام، من ناحية يعني كما يقولوا حنا les tests médico-sportifs، l'ECG، l'avis du cardiologue، y avait l'assurance تاعو évidemment، sinon ما تخرجلوش la licence. حتى في الوقت اللي صرات له الحادثة كان وجود كل الطاقم الطبي يعني مكتمل بالطبيب بالمسعف، وكانت عندنا حنا يعني الافضلية اللي كانت عندنا c'est que حتى يعني المستشفى تاع مايو قريب، مسافة يعني même pas 5 دقائق على الستاد. Ils ont essayé de récupérer avec le massage وكل شيء. Finalement, on l'a évacué de suite. ديناه les urgences. Bon, ils n'ont pas pu. C'était foudroyant. يعني l'attaque ديالو c'était vraiment foudroyante. مسكين الله يرحمه. Voilà. Mais malgré l'examen clinique اللي تكون vraiment vraiment très poussé، كاين à peu près ال cardiologue يقدر يشوف à peu près 90% من les atteintes cardiaques تاع les joueurs، 10% ما يقدرش يشوفهم، وال 10% هذوك هما اللي يقدروا يسبوا la mort subite. لعلمك في فرنسا ما بين 400 الف حتى ل 50، 40 الف حتى ل 50 الف morts subites في العام، هذه selon la Croix-Rouge française. Donc على جال الشيء هذا اللي la mort subite عنده une importance كبيرة ولازم احنا ثاني ناخذوها بعين الاعتبار. Je n'oublierai pas de citer notre fameuse nageuse ربي يرحمها, qui est décédée en cours d'exercice la piscine. Malheureusement, elle devait présenter son bac le surlendemain. Elle n'a pas survécu parce qu'au niveau de la piscine, je ne sais plus quelle piscine, ce n'est pas la peine de la citer, au niveau de telle piscine, il n'y avait pas de réanimateur, il y avait pas de gens, pas spécialement de réanimateurs, de gens qui sachent reconnaître et adopter les gestes qu'il faut pour sauver ces vies. Un arrêt cardiaque, il ne pardonne pas, ما يعطيكش الوقت. C'est 4 minutes السيد مات الله يرحمه. تقدر حتى ل 10 minutes السيد مات. Donc يطيح لك واحد التو تقعد تدنك فيه. كي يموت لك واحد، كي يطيح لك واحد وتستنى les pompiers باه يجيو. Les pompiers ماشي توالك. Les pompiers لازم الموقت باه يجيو. Every minute you lose, the survival chance is going down 10%. So, for example, if you run on a pitch and you don't have the defibrillator with you, and you have to ask someone to bring it, or you have to call an ambulance and the ambulance have to bring it, you lose at least 4 to 5 minutes. And then the survival chance is really low. It's below 50%. Et donc on doit se préparer à l'urgence. Sur le terrain, nous devons, et c'est une obligation qui est écrite dans les règlements, se préparer à sauver la vie d'un joueur qui fait un arrêt cardiaque sur le terrain. Et là, il y a des normes pour les stades, il y a des normes en termes d'équipement, en termes de ressources humaines, avec des spécialistes de réanimation et de soins d'urgence. بالطبع، حتى القانون، les dispositions réglementaires تاع le championnat professionnel ولا l'amateur. من الضروري obligatoire، هذا اول امر. هنا كيفاش الاجراءات الوقائية بصفة عامه؟ هنا الملف الطبي تكلمنا عليه ولا الفحص الطبي تكلمنا عليه، والان في الميدان معناتها يوم المقابله حضور طبيب ضروري، بدون طبيب لا تجرى مقابله، هذا اول امر. ثاني امر ان ال défibrillateur il est obligatoire sur le banc de touche. وثاني تكون سيارة الاسعاف médicalisée، وبعض الاحيان نصيبوها ماشي médicalisée بالامر المعروف به، c'est-à-dire tout à l'intérieur، mais quand même كان وسيلة نقل، هي وسائل النقل هي سيارة الاسعاف، ومن غير هذه الثلاثة المذكورين لا تجرى المقابله، والفريق اللي يستقبل هو يتعاقب عليها. ما كاينش طبيب، كاينش طبيب، قليل وين يديو ممرض، طبيب ما كاينش. كاين قرعة تاع ماشي يداو la glace قدام خلاص. يعني حتى توقع الكارثة باش ممكن نفطنوا. الطبيب لحد الساعة ما كاينش. نادي ما عندوش طبيب فريق يجيبوه من برا، يجيبوه infirmier يخدم كيما نقولوا على سبيطار هكذا. Par exemple ال dossier هذا médical اللي نعمروه احنا pour l'athlète professionnel، PCMA تاع professionnel. انا الحاجة اللي تقلقني فيه هو مليح، هو كي نديروه ونديروه selon les règles de l'art، يعني نديروه مليح ويعقب عند des médecins compétents اللي يعرفوا la médecine du sport، هذا ال joueur هذا normalement ما يصرى له حتى مشكل. الحاجة اللي ماشي مليحة فيه يستقام غالي ال club le joueur. مثلا كيما هذا تاع باه تعقب des visites عند un cardiologue، عند un orthopédiste، عند un ORL، عند un chirurgien dentiste، il te faut minimum 3 millions avec les bilans cliniques تاعو. 3 مليون، 3 مليون بزاف على les clubs، و les clubs انا نشوفوا فيهم وكل راهم مدانين. Donc ال club واش يولي يدير؟ باه يولي يخدم خدمة sérieux، يريكروتي un médecin يخدم في السبيطار ولا un médecin يخدم في un centre de santé، وهذا ال médecin هذا ولا ال infirmier اللي ريكروتي هذا هو اللي يدي les dossiers هذو، يدي joueur ويدور به في السبيطار ويعمروه ويكاشيوه ويعقبوه. انا je préfère que la ligue ولا la fédération algérienne de football دير des pôles كيما Clairefontaine، حنا عندنا CNMS، بصح دير des pôles في سطيف، دير des pôles في قسنطينه، دير des pôles مثلا في وهران. Les pôles هذو ils sont gérés par la FAF، ils sont gérés par le médecin تاع la FAF، وهو اللي يعطيهم les directives ويديروا des petites formations عندهم هما، ويديروا هما اللي يسنيو les bilans هذو. باه كي يسنيو les bilans هذو تكون كاينه une certaine crédibilité تاع ال dossier هذا. كاين واحد الظاهرة للاسف اللي راهي يعني بدات تكبر، تنتشر في معظم الاندية. Le problème, c'est qu'on falsifie même les rapports médicaux. كاين ناس ما تروحش حتى لل cardiologue ويبدلوا الاسم، وهذه حقيقة احنا على بالنا بها puisque رانا في المحيط الكره. عن فريق في شرق البلاد انه لاعبي هذا النادي يعني حتى ما يمروش على الفحوصات الطبية اللازمة، يعني يجيبوا فحص تاع اي لاعب، يعني تعيين اي لاعب من النادي وينسخوا عليه باقي اسماء اللاعبين اللي في الفريق، وبعدها يمشيوا الامور بشكل عادي. ما يخموش، يعني ما يخموش في صحة اللاعب، ولا ممكن يعني لا قدر الله يحدث له طارئ داخل الملعب. وهذا هو الشيء اللي يخلي مثل هذه الحوادث صرات وممكن تبقى تصرى في ملاعبنا لا قدر الله. شوف، الغش وارد في جميع دول العالم، ولكن تغش في ملف طبي نظن باللي هذا شيء لا يقبل. وكانوا عنده ظهروا عندنا ملفات طبية مزوره، مثلا اللاعب يمشي عند الطبيب باسم لاعب اخر. عندنا مثلا احد اللاعبين هو مريض مشى بعث خوه في بلاصتو. هناك تلاعبات، les photocopies تاع l'ECG، les dossiers scannés، هذو كلهم وارثين في الملفات. ولكن هنا كان عندنا ضمناهم بيد بين حديد، وكانت la commission disciplinaire عاقبتنا على مستوى نحكي هذه الامور، وبالاخص في الهواة. هواة عجب، شي عجب مصاريف الهواة، حاربنا ومازلنا نحاربوا فيه. صح. انا كنت فيك ضربه، كنت في عطله قبل ما نجي للفريق، كنت في عطله. انا على بالي بلي الفريق كما نقولوا عيطوا لي قالوا لي رانا متربصين هنا في الدار البيضاء، ومن الدار البيضاء ولينا رحنا لمصر، لعبنا فيك ضربه مع المريخ السوداني، ومن بعد به جينا. ما كانش، انا ما درتش direct، ما فتش عند الطبيب. انا انا ما فت لا عند طبيب تاع القلب، لا درت les tests، ما درت والو، ما كانش. ماشي على بالي دوك في الجزائر تروح عند طبيب يدير لك، يسني لك ويطلق. ما كانش كيما نقولوا هكذا يشوفك ولا يديروا لك les tests d'effort ولا par exemple تركب كيما نقولوا في tapis roulant باش يشوفوك، ما كانش. احنا هنا يشوفك الطبيب هكذا، ما عليكش، يشوف لك صدرك هكذا، ما بك والو، عادي يفوتك، يسني لك باللي راهو كيما نقولوا راهو مليح، روح صح، هذا ما كان. ولكن كي يجي ملف من فريق مسيني مع طبيب الفريق، هنا ما نجموش نراقبوا 75 ألف لاعب في الجزائر، محال، حتى في اوروبا، حتى في امريكا مستحيل. ولكن ترجع الهيمنة والقوه ولا décision revient au médecin du club. الا le médecin زور، واش ما بقناش football، نقول مالك. كي يكون المسؤول غير مسؤول، ها هو واش يصرى للاسف. على خاطرش انت هذاك اللاعب دير ولدك، دير ولدك، خاطرش ولا كانت une contre-indication sur le plan médical، il y a un grand risque، peu importe le côté sportif. حياة الانسان اغلى من كل شيء. انت حوس على حياته هذا الانسان هذا، est-ce que tu mets sa vie en péril ولا en danger؟ علاه نقول لك كي يكون المسؤول غير مسؤول، ها واش راح يصرى. Donc les clubs واش يديروا؟ ما على باليش انا، c'est par ignorance، صار c'est mépris، ما يعرفوش ال management، المستوى تاعهم الله غالب عليه. واش يجيب comme médecin؟ انت تتقبل تا un gynécologue يحكم équipe تاع foot؟ Gynécologue واش راح يدير l'équipe تاع foot؟ Un psychiatre واش راح يدير l'équipe تاع foot؟ زيد les dossiers médicaux باه ما يسقاموش غاليين، هاني قلت لكم قبيل، يجيب un médecin معاه اللي يخدم في السبيطار، لاش تا خفافي برك، يجي ال cardiologue، الطبيب هذا عندنا joueur تاع سطيف، يسيبه تشوف له تراش ونعمروا له ال dossier تاعو. ما نعمرلوش ال dossier تاعو، خاطرك هذا ما بين الحياة ومن الممات. نخدم خدمتي d'une manière légale. L'organisation des secours au niveau des stades. Je pense que nous allons travailler avec nos amis et confrères de la protection civile et aussi avec certaines entités qui se créent concernant la médecine d'urgence dans notre pays, que soit publique ou de pratique privée, pour mettre en place des standards au niveau de chaque stade. Et pour notre part, nous allons tout donner en matière de formation. Si demain, on explique aux personnes, toutes les personnes que nous rencontrons, nous leur expliquons qu'il faut savoir deux choses. Identifier un arrêt cardiaque, c'est très simple, il ne faut pas être médecin ou avoir une formation scientifique dans ce sens. Donc, identifier, il y a des procédures à respecter, ça rentre dans le cadre de la formation. Une fois que c'est fait, on commence les premiers gestes qu'on doit faire pour assurer une réanimation adéquate en attendant les spécialistes qui seront appelés dans le cadre de la chaîne de survie. On prend un grand stade et on lance des formations à grand public. Et la deuxième chose, c'est l'usage du défibrillateur qui devient maintenant plus banal qu'avant. Avant, il y avait le défibrillateur, on parlait de défibrillateur, ça veut dire hôpital. Maintenant, le défibrillateur s'est extériorisé de l'hôpital vers les enceintes, les supérettes, les grands marchés, les aéroports. Là où il y a plus de 250 personnes, il faut qu'il y ait un défibrillateur. Le choc a été délivré. Vous pouvez de nouveau toucher la victime sans risque. Je me présente donc, c'est Boukhalfa Samir, je suis formateur en simulation et formateur d'apprenants en BLS, donc Basic Life Support. Maintenant, je vais essayer de vous mettre dans le contexte de l'émission. Nous sommes dans un stade et subitement, il y a un joueur qui tombe de sa hauteur. D'accord? Alors, quand il tombe de sa hauteur, généralement, nous, en tant que soigneurs, nous avons le regard qui est fixé sur lui. Et on peut avoir une idée de, on va dire, 10 secondes et on peut de loin déjà reconnaître que c'est une mort subite. Comment? C'est le fait qu'il ne bouge pas. Maintenant, je suis devant le joueur, on va dire, puisqu'on est dans le contexte du stade. On va venir, on va l'appeler Mohamed, Mohamed. Donc il ne réagit pas. On ouvre. Voilà, on dégage son torse. Et on va essayer de voir s'il respire. Le temps de prendre deux respirations. Notre respiration à nous, c'est deux fois. Et on essaie de voir si son torse remonte et descend ou pas. Non, il ne respire pas. Moi, je démarre les RCP. Donc, le massage cardiaque, c'est 30, selon les nouvelles recommandations, c'est 30 compressions pour deux ventilations. Maintenant, avec le contexte Covid, on essaie d'éviter au maximum la ventilation. Parce que s'il est censé être Covid, on n'a pas le droit de le ventiler. D'accord? La première des choses qu'il faut avoir maintenant, c'est un défibrillateur dans la minute qui suit. Merci. Appareil prêt. Branchez le câble. Restez calme. Vérifiez l'état de conscience. Demandez de l'aide. Patient adulte sélectionné. Déballez l'électrode. Ne pas toucher la victime. Analyse en cours. Il est entièrement automatique. Voilà, choc conseillé, donc il a choqué. Toucher la victime. Appuyez sur le bouton de choc clignotant. Choc délivré. Commencez le massage cardiaque. Massez en synchronisation avec le métronome. Je vérifie le pouls. C'est bon, il a repris. Ramenez l'ambulance. يا سيدي ما ليش راك ما تعرف والو، ما تعرف تقرا، ما تعرف تكتب، جيب défibrillateur هو اللي يهضر لك، هو اللي تبع برك واش راه يقول ال défibrillateur يخدمك normal. نعيطوا له le défibrillateur automatisé externe. تنحيه من بلاصتو، تحطو، تنحي les électrodes، تحطهم وتتبع واش يقول لك هو. هو اللي يدير l'électrochoc، هو اللي يدير l'électrocardio بلا ما على بالك انت، هو اللي يعطي القوه تاع l'électrochoc تاع الصدمه الكهربائيه بالقوه على حساب l'électrocardio تاعو، ويتبعك حتى يجيو les pompiers. قداه يدير هذا؟ يعني خساره انا في بني 6 ملايين و400. انا كان على بالي بني يموت ب l'arrêt cardiaque، كنت شريت l'électro هذا défibrillateur وحطيته تما في الماتيكو. And of course, it's not only when we're talking, I work now for the German Football Association, I work for UEFA, I work for FIFA. Of course, we are big associations. We can easily say this is a minimal medical requirements and we take care about the professional football players, but we also can talk about amateur football or football teams in a lower league. And I only can emphasize, please have an AED with you on the pitch side during the training and during the matches. Pour en revenir chez nous, je crois qu'il y a beaucoup de travail à faire. Il y a beaucoup de travail à faire. C'est inutile de revenir sur les manques ou à qui revient la faute. Je pense qu'il faut le faire. Et j'ai le plaisir d'avoir été appelé par le président Amara pour présider la commission médicale. Et c'est un des sujets sur lequel on va s'étendre. Il faut qu'on ait un examen médical sérieux. والملف الطبي ليس بوثيقة إدارية. هذا هو الشيء اللي لازم تكون تدخل في حضارة الأطباء وحضارة المسؤولين على الفرق. ما تديش وليد الناس يدير ال football avec un dossier falsifié ولا un dossier اي كلام. Donc un dossier médical, c'est très important. Comme on a mis un arbitre pour diriger un match, un commissaire de match. La question comme je le pose, est-ce qu'on ne va pas mettre un gendarme aussi pour vérifier tout ce matériel? Et si ce matériel n'est pas présent, on annule le match. Non, il faudrait que les gens, que les responsables prennent conscience. Quand je dis tous les acteurs du football. On ne demande pas d'avoir les mêmes moyens que le stade où a joué l'équipe du Danemark, mais il faut que nous prenions en charge, en particulier les jeunes, lorsqu'ils jouent, très souvent le matin, En matinée, qu'il y ait au moins une organisation qui puisse les prendre en charge si الله ما قدر qu'il se passe quelque chose. Hamatiko, par exemple, Hamatiko, les salles de sport. Normalement, كان ما يكونش عندهم un défibrillateur, كان ما يكونش عندهم des gens qualifiés وقارين على les massages cardiaques, les soins primaires, والله ما تحل la salle هذيك. انا لو كان نقدر نخاطر معاك, نقدر يعني ندير انا وياك حاجه, كان تشوف les terrains تاع الجزائر كامل, ما كانش un terrain اللي فيه un défibrillateur, ما كانش un terrain اللي فيه un défibrillateur. ما كانش واحد لعاب في الجزائر انه راح سورة روحه وحده. انا الحاجه اللي ندمت عليها اني ما امنتش روحي, اني ما رحت شفت طبيب وحدي. هذا هو الحاجه. وكنت نهز اموال, كنت قادر نروح نشوف في فرنسا, نروح نشوف في الاسبان, نقدر. بصح الحاجه اللي تندم عليها كي تروح لك صحتك اللي تندم عليها. نلحق رساله المسؤولين تاع الفريق تاع الرابطه, نقول لهم بلي بني راه توفى عنده 2018, لحد الساعه ما بدا حتى خبر في الملف تاعو هذا. دوك الاخطاء, دوك داود توفى ربي يرحمه, mais الاخطاء لازم نتعلموا منها اولا. دوك القوانين هذه, هذا message للرابطه ولا الاتحاديه الجزائريه لكره القدم: قوانين درتوها باه normalement باه تطبق, وفروا ثاني الامكانيات على ما تقدروش توفروه. وان شاء الله توصل الرساله في الوثائقي هذا ونتعلموا من الاخطاء تاعنا ان شاء الله. قصص مؤثرة وحوادث مميتة جعلتنا من خلال هذا الوثائقي ندق ناقوس الخطر، على أمل أن يؤخذ هذا الملف بعين الاعتبار من قبل المسؤولين حتى نتفادى مثل هكذا كوارث. ولمتابعة كل الأعداد السابقة يرجى زيارة مواقعنا على مواقع التواصل الاجتماعي ظاهرة أسفل الشاشة. كان معكم عمر بودي وطاقم فريق La Casa ديال Sport. سلام.